wszystkie mądre polskie kozy, by je zliczyć nie mam siły. Na naradę się zebrały i rzecz taką uchwaliły. W sławnym mieście Pacanowie. Tacy sprytni są kowale, że umieją podkuć kozy, by chodziły w pełnej chwale. Przeto koza albo kozioł, jakaś bardzo mądra głowa, aby podkuć się na próbę, musi pójść do Pacanowa. A gdy wróci ten wędrowiec, już podkuty, ale zdrowy, wszystkie kozy się dowiedzą, czy to dobrze mieć podkowy. Kto ten dzielny? Kto się zgłasza? Ja, zakrzyknął w głos koziołek. Miał maleńką, piękną bródkę, a wołano nań Matołek. Czule żegnał go ród kozi, mama i sędziwy tata, a Matołek wziął tobołek i wędruje na skraj świata. Kiedy znalazł się na drodze, po raz pierwszy na wolności, skoczył w górę nasz koziołek, aby rozprostować kości. Nagle ujrzał dwa zające, więc zapytał: proszę panów, może mi panowie wskażą, gdzie to miasto jest Pacanów? Rzekł mu jeden: idź przed siebie, trochę w prawo, trochę w lewo, przepłyń morze, przeskocz góry, aż napotkasz uschłe drzewo. Nagle przerwał i zakrzyknął: niech ratuje się kto zając! O koziołek, smyk na drzewo, przed psem strasznym uciekając. Złaś natychmiast z mego brzucha, woła drzewo w wielkim gniewie. Nie masz prawa, śmieszna kozo, po szanownym łazić drzewie. Zawołało wiatr na pomoc i zatrzęsło się z łopotem, tak, że spadło trochę liści. A koziołek zaraz potem... Ajaj, wrzasnął, choć pod drzewem złego już nie było zwierza. Lecz tymczasem jeż przydreptał, a koziołek spadł na jeża. Beknął głośno 7 razy, skoczył jakby opętany, a siąść nie mógł, bo w tym miejscu miał bolesne bardzo rany. Jeż Igiełka rzekł mu na to: no czemu krzyczysz? To się zdarza. Czyś ty jabłko, by spaść z drzewa? Teraz biegnij do lekarza. Niedźwiedź zawsze jest lekarzem, z pokolenia w pokolenie. Zbadał rany, potem mruknął: dam ci coś na przeczyszczenie. Nigdy! Krzyknął nań koziołek. Wolę już najsroższe bóle. Na stół wskoczył, stłukł kałamarz i przez okno smyk na pole. Właśnie pasły się cielęta na zielonym brzegu Wisły. Z wielkim się rozbiegły krzykiem: kozioł wariat! Stracił zmysły! On zaś poszedł poprzez pola, w krąg kraina bardzo pusta. Nagle, gdy był bardzo głodny, szepnął cicho: ach, kapusta! Głowy stały tak w szeregu, jakby za żołnierzem żołnierz. Nasz koziołek zaczął ucztę. Wtem ktoś chwyta go za kołnierz. Toś mi, bratku, capie młody! Wołał stróż, co wyszedł z cienia. Nie oglądaj się za siebie! Do więzienia, do więzienia! Przyszedł sędzia i rozkazał, by zakuli go w kajdany i w komórce bardzo ciemnej kazał przykuć go do ściany. Siedzi biedny nasz koziołek i nie może ruszyć łapą. Jęczy tylko wciąż i płacze. Żegnaj, mamo! Żegnaj, papo! W nocy przyszli rozbójnicy. Wygrzebali ziemię kołkiem
i na plecach swych unieśli tę komórkę wraz z matołkiem. Do ciemnego zaszli lasu, patrzą, co tam jest w komorze. Nagle strasznie zakrzyknęli: diabeł, ratuj się kto może, Stójcie, stójcie, kozioł woła. Uwolnijcie mnie z powroza. Ja nie jestem żaden diabeł, moja mama była koza. Lecz po zbójcach ani śladu, bo uciekli, gdzie pieprz rośnie. A koziołek został w lesie, pobekując wciąż żałośnie. Bekiem zbudził czarownicę, bardzo straszną babę Jędzę, co dziewczynek złote włosy jak na krosnach tka, jak przędzę. Przyszła, patrzy i wciąż cmoka. Potem rzecze: coś, kochanie, jesteś mi zanadto chudy, ale zjem cię na śniadanie.